Ay, ay, ay. Azul d aḥmayan fell-awen. Ad setteɣ lkawkaw. Xaṭer waqil i lǧennet ulac lkawkaw. Tasemɣart, tamɣart-nni, aḥuddu aḥunnu fell-as. A tamɣart. Tamɣart-nni s-yennan ma tella ccikula i lǧennet. Tella, tella i lǧennet, tella. Teččur ccikula i lǧennet, atta. Tella, tella a tamɣart. Nekk aql-i lǧennet, ma bɣa ad d-taseḍ ar ɣur-i, aql-i lǧennet, ad teččeḍ ccikula, ad teččeḍ lkawkaw, ad teččeḍ kullec. Ḥeqq Rebbi, vraiment, ay teṣṣeḍ temɣart-nni. Meɛna yesɛa lmeɛna mliḥ, mliḥ wawal-nni. Amek qqaren meḥsub lɛibad meqqren, tikwal sɛan lehdur. Keččini ad teḍseḍ, ad teḍseḍ, ha, ha, ha. Mi yesɛa lmeɛna mliḥ, mliḥ. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Mačči d wagi i d sujet. D acu mmektaɣ-d kan tamɣart-agi, donc, ad ttsellimeɣ fell-as, ad s-menniɣ teɣzi leɛmer. Tamɣart-agi s-yennan akka i umɣar-nni, ma tella ccakula i lǧennet. Donc, azul d aḥmayan, azul fell-awen. Ah, yella ccrab a gma, nekkini toujours. Yella ccrab, yerna wellah ar ass-agi dɣa, atta yiwet, Karim Bordeaux, atta, Karim Bordeaux. Atta tayeḍ, i lxaṭer n Ferḥat Imaziɣen Imula. Vieux Carion, atta. Lxaṭer n Ferḥat Imaziɣen Imula. Atta tayeḍ, Bordeaux. Daɣen takit. Voilà, ccrab toujours yella nekkni. Toujours yella. Nekk ssexlaḍeɣ. Ad d-awiɣ tlata tqerɛatin, mélange, ad tt-wteɣ xabeṭ, ad ṭṭseɣ. Ur ttmektayeɣ ara wigi i d-ireggmen, wigi i ɣ-d-iṭeyyaḥen, wigi. Maɛlic. Donc, nekk ad d-iniɣ kan tanemmirt. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ur zmireɣ ara ad ssusmeɣ ɣef yiwet lḥaǧa. Teẓram akk le 2 mai i yemmut Yidir, umi qqaren Ceriat Ḥamid, i ilulen le 25 octobre 1945, deg At Yanni. Donc, Ceriat Ḥamid, umi qqaren Idir, iɛac dagi di Fransa, ilul le 25 octobre 1945 deg At Yanni, yemmut le 2 mai 2020, i d-yeɣlin avec le rassemblement i yellan ass-agi di République. Donc, s-nini akk ugad yerzan ar uẓekka, tanemmirt-nwen. Ugad akk i d-yusan diɣen takit ar République, s-nini tanemmirt-nwen. Donc, Idir, on n'a pas su en profiter de lui, beaucoup de choses. Axaṭer d yiwen qui est médiatisé. D acu i ɣ-ittruḥun tura, nekkni ttruḥunt-aɣ leḥwayeǧ timeqqraḥanin. Nekk ad s-d-iniɣ kan i Mass Ferḥat, on aurait dû en profiter beaucoup de choses ɣur-s, puisque netta les médias akk français ttawin-t-id akk, ama d TF1, ama TV5 Monde, ama BFM TV, ama ulac la chaîne ur t-id-newwi ara. Lukan nprofiti ciṭuḥ, kul mi ara iruḥ akka dans un média di ddwa baɛḍ, am makiste, neɣ win ad d-ihedṛen akka ciṭuḥ ɣef tmurt taqbaylit, ɣef wayen iḍerrun, ɣef lbaṭel-agi. Axaṭer ass-agi aql-aɣ icbi Rebbi d igujilen dagi di Fransa, ur nesɛi ara win ara ɣ-representin les médias français. Ad twaliḍ tteqqnen akk allen-nsen, kra n wayen nxeddem, necḍeḥ, nɛeggeḍ, ama di République, ama di Stalingrad. Nruḥ neɛna-ten, neɛna ula d Sarkozy, isem-is tura ula d Macron. Ulac acu ur nexdim ara, aucun média ne parle de nous. Teẓram akk acuɣer? Parce que l'Algérie paye le silence de ses journalistes. Lezzayer tettxelliṣ, elle paye le silence de journalistes français, tettxelliṣ-iten. Ṭṭef aqemmuc-ik, tesɛiḍ temps. Tidi n Ḥmed Aberkan, attan di TF1, attan di BFM TV, attan di la 6, attan di, ulac wara d-ihedṛen fell-aneɣ. Ulac. Même TV5-agi ukud cerken akkagi, ččuren-asen lǧiban-nsen s lpitrul, s winat. Rayan Bouaziz, acu ak-iniɣ, ma Tizi Raced keččini, Allah ak-iniɣ, d tacmat tameqqraḥant. Ay d-iniɣ la vérité. Donc, acu ad d-iniɣ akkenni, parce que des fois ttilin warraw n leḥram-agi, ttefrinin-aɣ, keččmen-d, ttefrinin-aɣ. Nekkni, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ. Ilaq les médias français, ilaq ad ten-id-nessenṭaq. Mais amek, acu n ttawil i ilaqen bac ad ten-id-nessenṭaq? Yella Lmulud Zeddag, c'est un chanteur connu, mliḥ mliḥ. Nekk ad s-iniɣ, ad truḥeḍ, ma ɛerḍen-k-id la prochaine fois, abaɛḍ les médias akkagi, mačči rradyuwat, les télévisions-agi françaises, anda ara walin akk lɣaci, ma yella wi k-id-iɛerḍen, k-ihdu Rebbi, awi yid-k, awi yid-k quelqu'un du MAK, abaɛḍ les cadres du MAK, ara d-imeslayen, ad sen-iḍegger ayen at, une balle à le con-nsen. Annect-agi lɣaci i yeḍran di République, annect-agi Iqbayliyen, c'est la deuxième fois tura i neččur République, aucun média ur d-ihdir ara fell-aneɣ. Ilaq-aɣ, ay atmaten, ad d-naf une solution. Amek ara d-nessenṭeq? Iyyaw ad d-nejmeɛ tisurdiyin, neɣ ma yella win izemren ad d-idragi. Il y a beaucoup de, wala aṭas i beaux gosses di République. Ma yella win izemren ad d-idragi un journaliste TF1, un journaliste, kunemti a tilawin, ma yella tin izemren ad d-idragi un journaliste BFM TV. D adragi. Ahat ad, ah? Neɣ ma ulac, ad nwali ma d iṣurdiyen i bɣan, ad nessiyit ad d-nejmeɛ iṣurdiyen, bac ad d-hedren fell-aneɣ, ula d nekkni, akka txeddem Lezzayer, ttxelliṣ-iten d silence, nekkni ad nxelleṣ ad d-neṭqen. Netta txelleṣ-iten ad susmen, nekkni ad ten-nxelleṣ ad d-neṭqen. Yettuɣaḍ lḥal, ma twaliḍ, nekkni mačči d lɛibad tura. Ad nettleɛlaɛ di République, s ifassen, s iɣallen, s imikruyen, s lɛeqliya-nneɣ, s tmusni-nneɣ, s le poids-nneɣ, s le costaud-nneɣ, ah, s les pecs-nneɣ, ah. Ulac wid d-iheddren fell-aneɣ, ay atmaten, tagi d tamuḥeqranit di tmurt n Fransa. Nettwaḥqer mliḥ, nekkni s Leqbayel di tmurt n Fransa. Anwa iḥeqren? D adabu amesbaṭli. Parce que ilaq ad teẓrem akk belli l'ambassade-agi yellan dagi, ur yelli ara pour l'intérêt des immigrés, tels qu'ils soient, kabyle neɣ algérois neɣ algérien neɣ oranais neɣ, ils sont là pour détruire, pour justement payer le silence. C'est-à-dire, silence on tue. Susem, aql-aɣ nenneq. Idrimen ad ten-ttxelliṣ. Amek i ilaq ad nexdem? Nekkini, c'est une question ad s-tt-fkeɣ i Mass aselway. Ad tt-fkeɣ i les cadres du MAK, ma smeḥsisen-iyi-d, ula ma ẓriɣ meḥsub aṭas i yi-ḥemmlen deg-sen, aṭas i d-ismeḥsisen. Ilaq ad tili une solution. Les actions i nexdem akken. Nruḥ ar ɣur-sen, ucba Rebbi cwiya-tent. Ilaq ad d-naf une autre solution. Soit ilaq ad nxelleṣ abɛaḍ des journalistes n TF1, neɣ BFM TV, neɣ TV5 Monde. Ilaq ad ndragi abɛaḍ deg-sen. Neɣ ma ulac, yella Eric Zemmour, d aqbayli. Nekk ad s-iniɣ i Mass aselway, ma yella wamek ad t-tkuntaktiḍ, ahat winna yezmer ad ixdem lḥaǧa. Yella Mass Zidane, diɣen takit, ma yella wamek ad t-tkuntaktim, ugad-agi yesɛan tamusni tameqqraḥant, kuntaktit Zidane, ad s-nessefhem. Il va poser la question pourquoi on parle pas des Kabyles qui manifestent, neɣ qui se rassemblent, ama di République, ama di... Il va poser une question akkagi en plein plateau. Yettɣaḍ lḥal, yettɣaḍ lḥal. Ulac d acu nesɛa, nesɛa Facebook-agi, d wagi bɣan aɣ-ɣullen-is. Nuni sɛan akk tilivizyuwat, nekkni nesɛa Facebook-agi, ula d Facebook-agi, kan ad twaliḍ d Leqbayel tura dagi, ad xedmeɣ akkagi, ad afeɣ c'est un Kabyle. Ur yeṛwi ara ssfenǧ, ur yeṛwi ara lexfaf akken teqqarem kunwi, ur yeṛwi ara tiɣrifin, yerna i d-yergem. Voilà, que je parle de ça, netta i d-ihedder les Algérois. Les Algérois, ils n'ont rien fait pour tamurt taqbaylit. Ttruḥun-d kan i lbexsis. D imakaren, d ixeddaɛen. Ça va, atan répondiɣ-ak ini. Nekk heddreɣ, akka wagi. Eric, je lui ai déjà envoyé un message, il m'a pas répondu. Voilà, par exemple, parce que peut-être ilaq ad tceggɛeḍ pour, yesɛa xaṭer ugad-is iselḥuyen la page-ines, ad tceggɛeḍ ar ɣur-sen. Ur ẓriɣ ara nekkini acu i ilaqen. Ttwaliɣ BFM TV xeddmen-d akka des, sɛan un site, BFM TV, yyaw ad nektbet. Ad nektbet ar les sites-nsen, c'est-à-dire ad nwali le site-ines, ad sen-nekteb akk les Kabyles kamel ad ketben. Pourquoi vous parlez pas des Kabyles qui sont à la République ? Pourquoi vous parlez pas sur les Kabyles ? Pourquoi, pourquoi, pourquoi ? Ad naččar ddin Rebbi deg yemma-s, ayen as lmayl-agi d-xeddmen akka. Bon, je dis des gros mots, ruḥ iḥerq ddin Rebbi-inek, ffeɣ syagi. Ruḥ ad twaliḍ yemma-k, neɣ ad twaliḍ nanna-k, neɣ. Voilà. Yeqqar tu dis des grands mots. Ruḥ ad nɛeddi n Rebbi, qu'est-ce que tu fous chez moi? Acu txeddmeḍ ar ɣur-i? Acu akka i d-yawin s axxam-iw n ɛeddin n baba-k? A ccmata. Ils sont pas censurés, ils sont payés. Ini-d ils sont payés, ara d-iniɣ. Voilà, d ayen kan, c'est une question, win izemren ad ixdem kra, ad iwali, ma yella, nekkini, c'est une question que je lance, aql-i ḍeqqreɣ-tt-id à la direction du MAK, amek i ilaq ad nexdem bac les médias français ad hedren fell-aneɣ. Xaṭer Fransa ur tt-neḥwaǧ ara. Tagi neẓra uɣen-tt les Algériens. Nebɣa BFM TV, nebɣa TF1. Wigi nebɣa ad hedren fell-aneɣ. Surtout TF1, il est vraiment bien vu. Ma yella wamek ara d, quelqu'un qui va s'approcher, neɣ LCI, c'est-à-dire des chaînes-agi très connues, ttwalin akk medden. Ma yella wamek, ur ẓriɣ ara nekkini, Mass Ferḥat, il va solliciter abɛaḍ dinna pour une invitation ad d-ihḍer. Nekkini, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, c'est, il le faut, le plus vite possible. Xaṭer aql-aɣ-id d igujilen, ad wen-qqareɣ. Aql-aɣ-id netteffeɣ-d, twalaḍ mi ara d-iffeɣ mmi-k, mi ara k-inin, ma as-tiniḍ akkenni, wi t-ilan warrac-nni yeqqimen akka i berra, ar tura. Ad k-inin d arraw n Ḥmed Aberkan, yemmut, meskin, ad t-yerḥem Rebbi. Ah, oui, puisque yemmut baba-tsen, ṣafi zgan berra, msakit, c'est tout. Akken i ɣ-teḍra nekkni. D igujilen, ay atmaten. On va pas manifester. Ak-qqareɣ, ttwaliɣ nekkini BFM TV-agi, contacter BFM TV, ma tella lḥaǧa akkagi. Iyyaw ad nkuntaktit akk BFM TV, ɣef tikkelt 500, 600, 1000, 1000 personnes, ad nkuntaktit akk, pourquoi vous filmez pas, pourquoi vous parlez pas des Kabyles? Acu ur nexdem akka nekkni ay Iṛumyen? Ah? Acu ur nexdem? Ahan lgaz tettawim-t. Atan tettemsefhamem yid-sen. Ahan mazal d iḥerkiyen i d-tewwim i iḥekmen. D aytmaten-nwen i iḥekmen ar tura. Acu ur nexdem nekkni ay Iṛumyen? Tura ma yella tebɣam ad wen-nefk Ǧerǧer, ad wen-nernu Aẓeffun, Tigzirt, mreḥba yes-wen a sidi, ad wen-tt-nefk. Ɛiwnet-aɣ, ad nɛiwen. Ɛiwnet-aɣ, ruḥet-d, ruḥet ad txedmem. D acu, la main d'œuvre, d nekkni. Ad nexdem d iqeddacen, d ixeddamen. Yettuɣaḍ lḥal, ay atmaten. Iɣaḍ-iyi lḥal mliḥ, mliḥ. Ttxezzireɣ akk les télévisions, akk le monde kamel, ass iḍelli Kabylie-agi. Amek, les Corses nɣelb-iten. Mi teḍra lḥaǧa, ad tt-id-addren. Partout. Ah? Les Juifs, qrib ad ten-id-neqḍeɛ, acḥal yid-sen? 14 millions. Ahat neqḍeɛ-iten-id tura. Mi xedmen lḥaǧa, ad ten-id-addren. Ur ẓriɣ ara nekkini, n'importe qui, n'importe qui wa ixedmen lḥaǧa akkagi, les médias akk ad heddren fell-asen, akk les pays akk, même opprimés, même des peuples akk opprimés. Nekkni, Leqbayel, ar ass-a n wussan, les autorisations ad ɣ-ttaken, ad ɣ-sqizziben. Rassemblement, ruḥ, Kabyle, ruḥ, pas de problème. Mais les médias ɣelqen-d akk tiwwura fell-aneɣ. Ur ẓriɣ ara acu i ilaqen. Je pose la question à tous les Kabyles, la diaspora-agi, win yessnen akka tajournaliste neɣ ajournaliste, ilaq ad ɣ-d-yini acuɣer. Ẓriɣ belli France 3 nekkini, comme quoi, qqaren awi-d lulu, ad neddu anda k-yeɛǧeb. D acu, acu ara d-hedren France 3, ulac, ur tettwassen ara mliḥ mliḥ par rapport à TF1 neɣ par rapport à France 3, atna d à côté de moi, wellah ara, même pas 10 mètres fell-i nekkini. Nniɣ-asen déjà akka ɣef Stalingrad, asmi nxeddem akken rassemblement, awi-d, awi-d, ki d-xedmen lǧurnan, ki d-hedren fell-ak, pas de souci, mais awi-d lulu. Ur ẓriɣ ara acḥal. Yerna mačči d netta, mačči d ajournaliste-nni, rédacteur en chef, la responsable, ssiɛqa, téléx, ma ad qeblen neɣ ala. Ur ẓriɣ ara amek ara nexdem. Bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Atan ihi xedmeɣ-d aparti nekkini, win yebɣan ad yeddu ɣur-i. Ṭixret akk i le MAK-agi, puisque le MAK-agi c'est des terroristes. Leslaḥ, rrṣaṣ, lbumbat. Donc ṭixret i le MAK. Ad d-truḥem ar ɣur-i, xedmeɣ-d aparti, qqareɣ-as ACK. ACK. Mačči azekka. ACK. Alors, semmaɣ-as Âne qui a construit la Kabylie. Aɣyul yebnan taqbaylit, yebnan tamurt taqbaylit. ACK. Âne qui a construit la Kabylie. Ma tebɣam ad teddum, nekkni ulac leslaḥ, ulac ipistuliyen, ulac. Nekkni nbennu kan, nettɛebbi, nbennu tamurt taqbaylit. Donc c'est un parti i d-xelqeɣ ussan-agi, aɣyul ibennun la Kabylie, neɣ ibennun tamurt taqbaylit, ACK isem-is, yif le FLN, yif le RCD, yif le FIS, yif le RND, yif le MAK, yif-iten akk. Yif-iten akk. C'est un parti, ad d-truḥem, soyez les bienvenus. D acu ad tɛebbiḍ? Ad tɛebbiḍ, ad tebnuḍ, ad txedceḍ. Awa, ǧehden iɣallen-ik ilaq. Ulac dinna ad teksiḍ, ad theddreḍ, ad tɛasseḍ wihin neɣ dihin. Walu. Ad tebnuḍ la Kabylie. Qqareɣ-as ACK. Âne qui a construit la Kabylie. Ah? Neɣ Âne qui construit la Kabylie. Aɣyul ibennun tamurt taqbaylit. C'est un parti d ajdid, ki d-ixelqen. Ma tebɣam ad tabunim, mreḥba yes-wen. La carte d'adhésion baṭel. Leslaḥ ulac. Tzemreḍ ad tesɛuḍ lmus, duk duk. Wala braq. Voilà, donc, fakeɣ kan s wawal ẓiden, donc, azul fell-awen irkelli, ad d-ɛawdeɣ, ad wen-d-iniɣ belli tanemmirt-nwen, yeɛni ferḥeɣ mliḥ mliḥ s leqdic-agi i ixedmen le MAK, i xedmen akk Iqbayliyen. Tanemmirt i Meẓyan Ɛebban, tanemmirt akk i ugad yellan di, tanemmirt i Lmulud Zeddak, tanemmirt i Nadia Meɛtub, tanemmirt akk ugad iḥeḍren dihin, di la République, as-nniɣ tanemmirt-nwen, d ayen yessefraḥen, tanemmirt i Laure Brune, tanemmirt akk i ugad iqeddcen akk dinna, tanemmirt i la sécurité, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ḥemmleɣ-ken aṭas. Ussan-agi ad d-nuɣal s kra n tedwilin, nettraǧu kan ad yekfu ciṭuḥ ccwal-agi, ad d-nuɣal kra n tedwilin tijdidin, d ayen akk yessefraḥen, d ayen akk i tḥemmlem, ɣef waya ara nhedder. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.